update to lai le cin dei ung ei. Laisiangtho na gen, i pawlek tawh lo Laisiangtho khan ti om hiam ci om lo. Bang Laisiangtho khan, Laisiangtho pen khan khat bek tawh bata kipian thei lo ve. Laisiangtho khan khat bek tawh bata pen nidang a, professor khat in gen ngei ve. Nidang in ci, Laisiangtho siam mahmah mi nih pen kitawng hi ci ve. Bang hang kitawng hiam cih leh, khat in bang ci hiam cih leh, Laisiangtho sungah Pasian in pen mihing nangawn a hingtang a biakpiakna piak ding deih hi ci hi ci ve. Khat in ci laulau hi kei, tua pen khanglui le Laisiangtho lui a bek hi ci hi ci. Tua a yang a tua a cipa in a Laisiangtho khan lak len, a lak len tak ciang Laisiangtho lui sungah pen kumpi khat in a gal va do in a, a gal do ma, a pai ma a bang ci hiam cih leh, Topa aw, gal nong zawhsak leh, a in a, gal nong zawhsak leh hong dawn tua masa penpen tua na hong bia ning ci ci ciat ahi ve. Laisiangtho lui sungah va pai takpi, zo takpi ahi ve. Zo pen hong ciah lian, kamsiat dan zong kuan dawn tua masa hiam cih leh, tanu khat bek a neih penpen in a dal tum hong dawn tua hi ci lian ahi ve. Dawn tua lian. A ciah lo nang thei lo a pan, ka tanu in nong dawn ngei kei a, tu tung ciah a bang ci na hiam ci hi ci ve. A tanu in, a tanu tungah a thute gen ciah a tanu in a pa aw phamawh kei, Pasian tawh na kiciamsa hi leh biakpiakna hong pia lel in. A yang in a nungak lai ka ciat ciangin a, ka lam ka gualte tawh lungnop taka ka nuntak ding pen ni tawm khat hong pia in ci hi ci. Tua tak pen ni tawm khat pia hi ve. A pa in tua khit ciang amah pen biakna a piangthak hi ci ve maw, Laisiangtho sung. Tua pen hua Laisiangtho siam khat in en in, tua bang tektek mah Pasian a tapa pen singlam tawh a that hi. Tua ciangah ei zong i tate pen Pasian a biakpiakna pia leng Pasian in deih ding hi ci hi ci ve. Ka ci nopna bang hiam cih leh, Laisiangtho pen khan khat tawh, khan khat bek tawh pai lecin pen a cisek hoih mahmah thu a piang thei e. A dah hoih mahmah thu a piang thei. Cisek hoih a lipkhap hoih thu tampi piang thei e. Laisiangtho pen khan nu khat bek tawh i pai leh a dah hoih mahmah. Tua ciangah i pawlpi in a Laisiangtho tawh a kituak lo upna khat zong kinei lo. Khatna ah i theih dingah, bang hiam cih leh tua Laisiangtho khempeuh pen pawlpi in a i upna pen pawlpi ngeina i cih nungzuipi tung pai i ngah a suk upna le hih Laisiangtho tawh kituak bek a kipai hi in a khat zong a kisan cian om lo. A yang mite ngaihsutna a kisan cian tawh kibang thei. Bang hang? A kisan tawh kibang thei cih ciangah ei i telna in ban lo maw, i upna in ban lo maw? Tua bek a ding a i Laisiangtho siamte kituat cih dan a, a yang khan khat bek tawh pai leh bek kitawng thei den tua khatna. Tua ciangah pawlpi tawh kisan cian a Laisiangtho haltum cih om lo ka cih nopna maw. Nihna, nihna den a lo da pawlpi i siakham va le hong bawl lai te na cih ciat tua pen man lua. A yang i phawk ding khat a pen lai i cih pen ei le piupian den e, revise kihih den. Malaysia na khawng zui ta leh, Kawlai na ta leh revise kihih to leh hun tawh kituak leh kammal pen tawh kipuah to kipuah to ei ta ka tua hang hi. A hoih zaw, hun tawh kituak zaw, mi khempeuh tel pen ding ciang a kipuah to to ve na tua pen Laisiangtho thu piahtana sang language update te hang hi. Tua in gen leng man zaw te language kam puah to to ve, puah lo la phamawh a hun zui a. Tua hang hi zaw. Tun zong i lai zong kipuah kik e, tua laitak a man nai lo kei leng. A ciang i Laisiangtho zong tun in, ka tun Laisiangtho nung sel pan gen khen pai ngah dektak. A yang ngah leng tua pen khang tawntung ding in tua lo i puah kik kul ding a ni khat ni ciang a sawt lo a. Tua dan e. A ciang i masa thungetna tawng tua bangmah puah toto ve tawmtawm a, a hoih zaw ding a, a kelamen a kipuah to, a hoih zaw kelamen matan nai ci ta ci mai ni. A hoih zaw ding a lam i ciang hoih zaw ding a kipuah toto. Hoih zaw kei sak le mai ciang puah kei ding zel le le nunung ciang maw tua bel. Tua dan hi language piahtana hang hi zaw. Update kul den e tua hang hi. Tua le Topa khat kong dot nop khat. Tua dah bang Protestant te ci mai ni na a tam zaw zong kibang. Amau Lai Siangtho bang en bang zang ve nang in maw. En Lai Siangtho a zang lo hi te. Jehovah Witness te i a upna pi le amau pai dan bang ia ci khat thei nom lo. Amau Lai Siangtho mah. Jehovah te. Jehovah te. Jehovah. Jehovah te a leuleu ciang i Lai Siangtho mah kibang mah hi. Hi Lai Siangtho mah hi lele. A kilamdang hi lo, a kibang mah. Ina amah nidang a tun bel ziak kin laibu khat bawl ina man nai lo, thoh zo nai lo ci ni ina, dictionary maw, Catholic Wohara, Catholic Dhamma Wohara, English Myanmar a bih dan cing kol a tawh thoh ina man nai lo sia pan bel, ung khonpih khin ina, man khin ina tuna Father Khupin tawh mah ciangsak lai ina tawh man leng bel. Tawh thoh tu i sungah bel Jehovah ang pai khiatna le amai thu pawlkhat, amai tak sakalung i khiatna ci ni, encyclopedia na ka bawl ina sakalung khiatna pawlkhat gen ina. Amah Jehovah a cihte pawl, ciang ina, tuna i gengen Seventh Day Adventist cihte, o ciang ina Adventist cihte, amau pen general a pian pen a upna uh kibang ahi ve. Hite. Paizia tawh a kibang lo, a upna uh kibang hi na, Lai Siangtho pen ei a tawh kibang lele. Ina, a Lai Siangtho pen ei a tawh kilamdang hi lo. Mu bek kilamdang e, mu. Amau mu a pen. Dia ci bang mah Seven Day na, Seven Day mah ci ding Sani ni mah hi te a ta le a dang pen. Sanggam Christian te kilamdang khol lo na pi a. A Seven Day bek pan kilamdang yong a ve Sani. Amau tua bek ci ten da ci khong bek hi na. O Jehovah i ung pen, amau pen Jesu cih bel tamzat khol lo zaw ina, amau i Aramaic min, a kile Hebrew min Joshua cih khong tamzat zaw cih khong bek ina. Kilamdanna om khol lo amau, i Lai Siangtho bel kibang hi lo. Topa tua le Joshua amau pen Aramaic pau a, Aramaic Lai Siangtho ah Joshua ci maw le Joshua kei min suang Joshua. Tua pen kei min suangin na ngetkhiat dong a ding cihna Jesu hi lo hi, Joshua hi ci kei uh ei ciang a. Amah Joshua ci ta lecin maw, Joshua ci ta lecin, Joshua ci ta lecin, Jesu ci ta lecin, a taktak a kibang e. Joshua cih ciang amah Aramaic lai tawh a gelh hi na. Manglai tawh ngai ciang Jesu suak in. Tua ciang a hong pian ciang a Joshua suak in a, Joshua tawh bangmah a kibang hi na. Bang ci tel tal na ci leng pen bang tawh kibang hiam cih leh, sanggam Muslim te na amau Lai Siangtho pen Arabic pau a, Arab lai tawh at lo ding hi na. Tacia lai tawh bata pian le pen mawhna hi a ci ta kibang ta e. Bang ci ding hi a, ta yu tanna hi lele. Ta mawngna. Ta tawh kibang. Tuni tupa Lai Siangtho lek dan, translate ahih dan uh. Tua Mate lian 19 a neu 5 sunga bang hia, tua na nu na pa nusia in, pasal na nu pa nusia in a zi a bel ding hi ci na. Amau tuna a zi in a nu a pa nusia in a pasal bel ding hi ci khong. Tua ciang hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci na, a gei a pen suangpi hi lo, suang neu a cihna hi ci khong maw taw. Tuate khong hang tawh a Lai Siangtho simte a dingin a mawhna hi ding ahi a, a translate te a ding mawhna hi ding. Tua hi kei leh hih Lai Siangtho man lo hi teh sim kei leh hoih zaw ding cih khong koi dan hi leh bang ci na sa leh. Na bel leh translation bawlte in a, ei tun kei mang khialh nading om sa lo. Khatna pen a diak dah den a gen ahi. Suangpi pan a suang neu a khel cihte. Tua ciangin a nihna ah, numei in a nu a pa nusia a pasal tawh kigawm ding cihte. Tuate pen nidang a khamtung gam ah bata hong pian masate nangawn in tua bang a pian lo ahi ve. Taktak ah Sia Judah tan bata hong pian nang tua dang pa lo ahi ve. Tua hi ciang a tu hun a tua bang a piante pen ka ling ka cit a lungsim uh man lo ve. Tua man a tettep meme a bata pian hi ciang a a sinte sang tettep meme a tua bang a Lai Siangtho kam a a laihte pen mawhna lian zaw e. Khatna. A nihna, a simte bang a dang om lo ciang bel sim bel mawhna sam kente ci. A dang i neih kei le maw. Aia a hoih zaw khamtung bang a bel theih ding a bel nidang a kue. Reverend Kam Khua Thang ci ni mate. Aina mah bata hong piansak mate i ti di ma pen maw. Tua man a en leu cin pen amah i or man a en vo. Hoih mahmah lele kei bang hoih sa, hoih mahmah sa le tuna a ka ta ciang ei pa la bang thuat nai kei na. Ai online bel sim thei ta hangin aia sanggam Christian Lai Siangtho dang om khin khempeuh ei pa la a pa la om khin khempeuh lak pan ina amah i original mah hoih pen hi. Tua sungah pen suang neu la ci kei, suangpi la ci kei. Tua ciangin a numei in a pa nusia, a nu nusia na ci vet kei. Tua ciangin amah amah na sim leu cin pen thupi pen sa in khatna na neih zawh uh leh na muh uh leh tuate mah na kan tangtang leu cin. Nihna ah Lai Siangtho kammal laihna tu ka saya piatana. Gentehna ah Lai Siangtho Mate Lai Siangtho a lian 19 a neu 6, a neu 5, 6 pawl ahi ve tua sungah. Tua pen Piancil sungah a pa, Piancil a lian 2 sungah a pa. Pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding hi a cih pen ei mite na ei ngeina tawh tua leh tak ciang a, ei ngeina masak in a Pasian ngeina nunun e. Ei ngeina masak in Pasian ngeina a nunun tak ciang a, numeite pen ei ngeina a nu a pa nusia pasal tawh kigawm a ciang a, ei ngeina masuan in a Pasian nunun e ciang a tua pen tua bata pian a tettep meme a bata piante pen mawhna ahi ve. Ahi hang i tel ding a Lai Siangtho i a khiatna pen tua dan hi lo. Lai Siangtho in bang a Lai Siangtho sungah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding hi bang hang ci. Khatna Abraham. Abraham pen Pasian in a kong ciamsa gam Kanaan gam a pai in, ahi hang na nu na pa gam nusia in ci ci ciat ahi ve. Upna bek tawh pai ding khatna. Pasian upna bek tawh gam nuam sat ding, khuathak sat tua pai in ci a sawl. Nihna ah Topa Jesu. Topa Jesu e van pana a zi i pawlpi leitung mi tawh kigawm ding ciang vantung gam nuam nusia leitung tuaksukin a zi hong lei e. Tua ciang a zi a ding a pumpi kipia e. A nuntakna khempeuh pia e. A si khempeuh pia, a tui khempeuh, a nuntakna khempeuh piakhia. Tua pan aman a zi a leina, a pa le a zi kikal a kilemna hong bawl e. Tua ciangah a pa kiangah a hauhna, a pa kiangah a vangliatna khempeuh pen a nei lo bang kek a, amah le amah, Philippi a lian 2 a neu 9 pan 11na, amah le amah kizawngkhalsak tawm, amah le amah kinenkhiat tawm in ah, a pawlpi ahi ama mite pen a pa mai-ah mihoih i tan theih nanga, mipha i tan nadinga amah hong tuaksuk, a zi hong lei ngiu in ah, a zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk. A zi tawh pumkhat sakhat hong suaksuk a pa in a tapa vangah ei khempeuh, a tapa a um khempeuh pen gup theihna ngahsak hi bek ahi ve. Tua hi ciangah something wrong. Numei in a nu a pa nusia in a pa a pasal kiang zuan in a cih pen Lai Siangtho i awl a khiatna tawh pen lungua kisan cian ahi ve. Lungua kisan cian. Tua hi ciangah a i theih leh ei pawlte Lai Siangtho sim leh tua Lai Siangtho a pate zang kul la, tua Lai Siangtho tua dah kikhel lo ding danga original te mah. Ei pawlte si, hi kei zong in ah, Reverend Kam Khua Thang ai leh amah original te mah hanciam in ah na zong kankan leu cin pen Lai Siangtho i dip dawng pen tua sa tampi om zaw, ka tena suangpi suang neu zong om lo. O ciang na tua bah kei ong tua lai taka ka zat pen Sia Kam Khua Thang a mah ai ve. Tua taka ka zat khat pen ken hoihsa ka ca la zel en zel e. Tua in ah, amah suangpi suang neu ong ci lo. Tua ciangin ah numei pasal nusia in ci lo. Hoih zaw pia kei. Tua ciangah tuate pua bel a sa doi khenna pen tampi tak lumlet. Tua Topa gen tawh kisai themkhat, ka muhna khat. Sia Kam Khua Thang in ah tua centenary ma deuh a, numei in ah a nu a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute pumkhat suak ding hi. Piancil a lian 2na pen I am sorry khial lua ing cin uan khan ci. Ken hih leitung kitenna Topa gen mah bangah hih leitung Zo ngeina tawh na ngaihsun kha in, ei Zo mite in ah i nu i pa nusia in i zite bel ngei lo, numei phungmang tangmang ci numeite nong bel zaw ahih ciang cin ah ei dit ah a ci ni a mun tak zui a na khel kha ing in ah sorry mahmah khial lua ing. Cin ah tua nga kikte ah pen a nunung pen ah pasal in a nu a pa nusia in a zi tawh kigawm ding a, amaute pumkhat bang ding hi cih a kik ahi ve. Hi lo zong a dot kik ciang, hi lo zong ka khelhna tampi tak om lai hi cin uan khan cih khat ka theihna khat hong hawm sawn nuam ing e. Tua le ken khat, dena Topan nang na cih AD 102 kim pawl hua lai a, Jews mite sungah kikhenkhap nang piang ci ne ve maw? AD 100, a lai so AD 100 kici maw? Hin tua le tua hi Athanasius in ah, AD 367, tua a khen Lai Siangtho ci min mata, tua Lai Siangtho pen ong na khat ci leng. A tua a Jews te i na khatna pen manlang a kikhenkhapna uh pen AD 100 le ci aite. AD 100 ci mai ni maw? AD 100 ci. Tua aite tua Athanasius i hihna tua hi le kum 300 kim bang kikhai tua ma tua. Hi le a koi pen sang zaw ding, tua khit takte hi Lai Siangtho i piankhiat theih nading a ama i a qualification teng bang teng. Tua e. Tua nong dot pe ma le ne ve. Lai Siangtho hi thei ding ama i qualification ci, quality ci ni. Mate. Tua a dih kai a thupi. Hi na khatna dina ne ke Athanasius a gen pen Lai Siangtho thak ahi maw? Lai Siangtho lui hi lo ahi. Saint Athanasius na Lai Siangtho thak teng pen a tia ma piu masa hi bek ahi maw? Lai Siangtho lui hi lo. Lai Siangtho lui pen kizang khin lua e. Tua ma pek a kizang khin lua. Ina Jew minamte in AD 100 khit cianga tua Lai Siangtho lui sunga Septuagint a kici Greek tawh a kigelh Lai Siangtho sunga a pa Hebrew original a om lo maw? Kitel theihna. Bang ci leh Topa Jesu ma peka bata kipian khin hi ta cianga tua Lai Siangtho Hebrew pana Septuagint a Greek tawh bata kipian ahih tak cianga original a neih lo uh. Greek bek tawh a om, Septuagint sunga Greek lai bek tawh om Jew minamte Lai Siangtho pen AD 100 kim pawh za te Jamnia Council ah Jew minamte na ei lai tawh om lo ahih ciangin, Hebrew lai tawh om lo ahih ciangin a cia a pe bek hi na. Tua pen i pawlpi in Topa Jesu lai pek a kizangsa ahih cianga en amau nungzui a, amau phiatte phiat, amau cihte a cih hi lo. Tua a yang tua pen, tua ma, tua peka Misiangtho Athanasius in a cih pen, tua leuleu cianga pen Misiangtho Athanasius in a tua Lai Siangtho pen Lai Siangtho lui hi lo amah cih pen a masa pen ah Lai Siangtho thak bek in ah Lai Siangtho thak pen 27 a cih pen, a cih pen Irenaeus a cih masak pen Lai Siangtho thak bek maw. A Lai Siangtho lui pen a kizang toto khin e. Tua banah Paulu te khawng in Hebrew laikhak khawng en le uh cin teh, Paulu i Lai Siangtho sungah a cihcihte en kikik le uh cin pen tua Lai Siangtho lui vive. Lawmpa a nuannuan e. Lai Siangtho sungah a cih a gen bangmah in a cihte khempeuh pen en le uh cin, tua laitakah Lai, Paulu in ah Lai Siangtho thak amau pawlpawh a ding pan e ve. Tua ciangah Lai Siangtho lui sim lo a dang om nai lo. Tua ciangah Paulu te Peter te Lai Siangtho sungah gentehna bangah, Philip, bangah le hih Korintu masa khawngah Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, Topa Jesu teci min ciang si ding, sorry, sinam ciang si ding, a si ciang ni sim a thokik ding, Lai Siangtho sungah kigen mah bangin, Lai Siangtho sungah kigen mah ci Paulu in tua veve kammal zat a nei e. Ahi na, tuate khempeuh pen Lai Siangtho lui a gengen, tua teng mah pawlpi tua hanga Jew minamte Lai Siangtho khempeuh zong amau na pai mah, let khan let mah khan tua pen amau pai. A yang en Topa Jesu hun lai, nungzuipite hun lai a, nungzuipite nangawn in Lai Siangtho hi ci a let khansa, Jew minamte a let, nungzuipite nangawn a let khempeuh pen en Lai Siangtho kikipsak suak hi na tua pen. Saint Athanasius a tua pen kisai lian lo leuleu. Saint Athanasius Lai Siangtho thak bek khatna, nihna kua ci. Hih Lai Siangtho sa sung pen gentehna bangah Philemon laikhak om ahi ve, a tom mahmah khat ahi na. Philemon laikhak pen Lai Siangtho hi ding mah hi lo ding ci pen debate om ahi ve, a tangthu pen debate om. A debate bang hiam cih leh, kan lian ta kan uh ciangah, tua leh hih lai Paulu gelh maw, Paulu lai gelh maw hi lo khatna, kua i gelh zong ahi ve, quality. An emi sa sung maw, tua leh koi khua tengah kisim gelh zong leuleu. Biakpiakna sung koi tengah kizang ci zong leuleu. Tua ciangah Lai Siangtho le biakpiakna ci, Lai Siangtho le Missa pen kikhen thei vet lo e. Bang, hih Lai Siangthote pen biakpiakna sung a kisim le biak kilet khan hi na, biakpiakna sung a kisim kilet khan lo hi zen ahi ve. Amah quality limlim ah. Tua manin pawlpi in ah Lai Siangtho, Siangtho pumpi le Lai Siangtho pen a kibang hi tantu ci a Lai Siangtho pawlpi in a gen den kei pen tua hang e. Tua ciangah a quality nihna khat masa pen author kua i gelh hi ding. A nisa sung tuate, gentehna Paulu gelh le, Paulu pen kua khua teng pai, koi khua teng pai, tua leh tuate na mah hih thu thei maw thei lo, tua leh koi kisim maw kisim lo, biakpiakna kikhopnate hih thu kisim maw kisim lo kan ki. Tua ciangah khang tampi gentehna Ephesian Lai Siangtho bang pen amau khua, khua bek la a mun dang tia, amau Paulu a nusia, Paulu in tua lai a khak pa kipan lai dang om lo ciang tua pen amau Lai Siangtho hi ci a theih nai lo hang. Maw, makaite in tuate ta sim zen tha pia nene, tuate ta sim in tha pia nene. Tua manin tua quality. A dik a biakpiakna kizang maw kizang lo. Biakpiakna sung a kizang lo hi Thomas Gospel, Philip Gospel, tua pen kipaipai pawlpi in. Tua dan a quality a kisitsia. Tua in ah biakpiakna, done kei mah, biakpiakna le hih Lai Siangtho cih pen a kikhen thei ve lo, a kituat pum khat a kituat e. Tua khat, tua ciang nihna, a dik tha ding khat hong gen nuam ing e. Korintu masa i sungah sim leng, a lian 6, i sungah sim, a lian 6, tua ciang a lian 11na sungah sim leng pen Topa Jesu in ah hih thu gen ahi ve. Sorry, Paul in bang thu gen cih leh, Topa Jesu in ah a nunung nitak an a nek ding ciangin ah, khomun la lungdam ko khit teh keima pumpi ci-in ah pia hi, ne un ci-in sawl hi. Tua mah bangin nitak a nek khit teh hai zong la hi, mi keima si tawh kikipsak thuciam thak hi, na vekpi un dawn un ci-in pia hi. A yang tua a keima a tungah keimah in ka ngah thu, ci ciat e Paul in. Keimah in ka ngah thu, tua ahih manin gentehna tua biakpiakna sungah tuate pen bangci piak ding, koi bang hih ding ci-in kigelh lo a yang tuate pawlpi sungah biakpiakna sungah nungta ahih manin Paul in tua ci thei bek e. Lai Siangtho sungah cia, en tua Lai Siangtho ciang aman tua laitakah Lai Siangtho a na ci hi peuhmah lo ven Paul in a gen laitakah maw. Amah mu, amah cep, pawl biakpiakna sungah a kizang thu bek gen e. Tua manin Korintu masa mah a lian 11na sungah en leuleu leu cin. Tua na en leuleu leu cin bang ci hiam cih leh, Paul mah in ah, note in nekkhawm nading nong pai uh ciangin ci ve. Na nek uh pen Topa pumpi hi, na dawn uh pen Topa si ci-in um lopi le zahtakna lopi tawh na nek lo tawh kidawm un. Bang hang hiam cih leh tua hai tawi-in dawn a, tua pumpi a nate pen Topa si, Topa sa a ne a dawn ahih manin, zahtak lohna, up lohna tawh na nek uh leh note sungah pawlkhatte in tua bang ne a dawn ahih manin ah pawlkhatte in sih lawh uh a, pawlkhatte pen natna lianpi na ngah uh hi ci mawk ahi ve. A yang tuate pen Missa biakpiakna hi ci-a kibawl a in a mu hi lo, a yang aman a mu, aman a bawl thu a gen suk tua manin en pawlpi in ah tua biakpiakna sungah kisim laite, biakpiakna tawh a kizomte pen quality ci, Lai Siangtho hi i cih ngamna tua hi pan ahi ve. Ama quality bang ci dih a, criteria ci ni maw. အရည်အချင်းသတ်မှတ်တာ ci ni. A kitel dia. A kitel thei na. Kitel mai, lungdam ei. Oi.